ya musiabakano abwase amobetete nyarigoti ritimo kurendeta cheti gokwa amatukabira kubwatia nyarigoti akamurikira iseri rube ryoka murusio bwoba ng'okure gose gotigerwa chingoma chimbe rituko elierio chitariki 14 omutinyo mutani bw'umwaka 1908 John Ainsworth omukomishona Onyanza province akayigorera abasigari abo baraetu na W Foran omusigari omonene okisumu ase engakiyo abarwani bagusi bakamenta gokana okora ku musongo obwamereri bwabagusikura West Kitutu amananyari bari bokaba botingumono abwase baitete abasongo abangeme ya Kisi Boma ase engakiyo otenyoni garenge korigwa mono nigo abegetubyara agabekwa ase ekigambero na koraso amasasi atari amake no mweroye akabiturwa omutwe nigo egotebe karabuna omutwe nigo otumitugo cha Britain no muberoye ogasungwa ase oboraro obomo ime ya gusi omuberoye nigo tindigetwe ase gachuri kegetuna kyamanga ime ye county ya Nyamira sub county ya Manga magega yogokora emire